Manura, Buvelikada, Sangamitta Mavate Pihiti, Pasmahal Godanagilla, Kadavati Min, Jivitak Shitapatu, Amusami Yoliki, Sahakuda, Bilindagi, Brutadeha, Mevanipita, own Vasakala, Nivasabitha Rakanavitabinava. Women, Avasana Vantalesa, Jivitakshita Patu, Chamila Prasad, Hotel Himikaru Kuanatra, Ogi Birindavu, Achala Ekanaika, Vishapitale, Katika Chari Varekamin, Native Nivarekalesa, the Katitukala, Sidavu Anaturin, Own Depeleke, Masa Ekahamara Kwaisati, Sigiti Dianeta, Sia Jivite, Ahimifuna. Mimu Tidinagi, Behe Pilibanda was Katitu, Heta Pasurwe, Mahanura, Mahayavu, Padususanabumidi, Sidu Kirimita Nimitai. ඒගොල්ලන් බදුත් තරගන ඒගොල්ලන් ජීවිතත් දිරගෙන වාහනත් තරගන බල්ලු කුළු තරගන මේගොල්ලෝ ගියා කිසිම කෙනෙක් මේ දැනුවත් කිරීමක් කරේ නැහැ. මේ හේතුවෙන් තමයි අත්තම මේ ජීවිත තුනක්ම විනාශ වුණේ. ඒත් අත්තම වෙන කිසිම දෙයක් අපි බලාපොරොත්තු නැහැ. හැබැයි මේ තත්ත්ව වෙනස් වෙන මට්ටමට මේක හදා ගන්න ඕන අපිට. ඒ සාධාරණේ තමයි අපි සිද්ධ වෙන්න ඕනේ. කඩෙන් අපිට අත්තම වන්දියක්වත් එහෙම බලාපොරොත්තු වෙන්නේ අපි මේ කරන්නේ. මේ වගේ දේවල් රටේ සිද්ධන වෙන්නේ. සාධාරණ පරික්ෂණයක්. ඒක හිතාමතා හෝ නොහිතා හෝ කරපු නිවැරදි Matra Mimma Godanakilla, Kadavati Missidu Vipa Sambandin, Soyabeli Masadaha, Pastenakugin, Yutu, Vimarshan Kandayamak, Patkaratibinapa, Emanila Daharin, Nipasidi Kirimasadaha, Anumati Labadun Bavakir, Selu Ayatanabulin, Eba for Sanata Kirin, Lake and a Genwagin, Pariksha Kirimata Nimitai. Dinapata, Alut Video Saha Proti Naramimata, here the button like a clicker, see the TV subscribe Karana. Video ගැන මුලින්ම දැනගන්න මෙම සීනුව ක්ලික් කරන්න.